shocker. He is so ear-piercing that you're going to need new earrings. Woo! My fellow sponges. David Johnson, everybody! Yeah! We are so ear-piercing that you're going to